Pelajaran wak ah. Hah? Balumba. Matang tu nah, matang tu. Matang tu. Lado wangi. Matang tu lopen. Apo ini? Lopen. Nampak merah di iko aja. Cucu merah tangan. Suhu dia tak lapar ya. Suhu, ha, itu suhu. Suhu D2. D88. Tu heboh urang tu. Banyak kan di dalam. Minta ampun dari kepala sawah. Aku dah ganti kerja. Jangan ni lah makan. Ini nasi ni sendiri. Nasi tu banyak. Tu alok nyandang ni gerak. Ah, jalan, jalan. Ha, ko nan rancak jalan ni, ha. Ha. Ko gagah lah kalau jalan ni. Ah, apa? Ah, itu mantap lah, apa? Itu kak, oh. Nah, apa ini? Ya, mungkin ini kasih ke kuda itu. Wah, gagah lokasi. Oh, yang putiah tadi baliak di kawan sado dek baliak. Di sini. Pak, itu sudah buka jam berapa nah? Tapi dah itu. Tapi dah dulu. Mandi. Batuka motor dia tak? Iyo. Batuka motor. Oh, dah lah. Oh, langsung. Masuak ka rimbo. Masuak lah. Iyo, lah gagah lah. Ha. Nampak je lah sampai ka ateh. Ha. Ditiru dia samuik. Dek bolang tadi. Udah balantik kan kau. Sini nanya sudah. Oh, hei. Oh. Itan. Ma tingga? Nah, motor, kalau motor bana ndak apo. Heeh. Payah dak? 45. 45. Iyo, palak lah duo kawan. Ende, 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 luruih, palak lah tu. Indak, tapi. Tompel ka kida tu kan? Ah, jam 45 cakak, ha. Hah? Cakak. Cakak, ha, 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 ha. Yang mana? Yang lupak deh. Lalu dia. Oh, itu anjiang nan bacakak-cakak lapeh, ah. Suruh preman ka bawah tu surang tu, ah. Oi. Kasuliang. Cukuik awak panuah-panuahan konten awak. Ndak jaleh merek Elanti. Tonton siko beko deh. Ko sawah pedamaian PDS ko. Sia nan punyo anjiang, tonton lah. Yo, sia nan punyo anjiang nan ka tahu nyo. Iyo. Nah, kami ndak tahu lo. Onde. Deh, parak lado. Manga tu urang punyo lado tu. Ukuran tu samo gadang, tujuah. Metek sini nanti. Metek tu. Metek sini. 83 ko? 83. Nah. Tu aja dek, apo metek? Yo lo, ilangan anjiang lo. 83 kan? Iyo. Kadang labiah lamak buruan tu, ko nak sakik palo dek tu. Lamak, lamak gaya metek tu. Galak metek. Onde. Ah, taciduk ya, dek. Lengket dia, cak lah, tu orang lain tu. Pelajaran tu. Ah, jadi nyak lah. Ah, kok gak jadi kan ada sebut-sebut preman tu sepuluh, Bang. Hari itu aku preman tu, ah. Itu preman, itu preman, itu preman tu. Ye, di balai parak kata tu. Eh, dek, alah. Dah banyak. Dah, si lain, si Reza tadi tu. Dah lain. Oh, ni. Aduh. Aduh, Pak Haji. Apo kami kerjo? Apo tu? Makan tunas. Hai, duduk. Duduk. Dia api bandia, Bang. Hai. Teng. Hai, hai, hai. Awak ndak tahu merek anjiang mamak, caliak se siko beko deh. Pokok film, film di Sawah Perdamaian satu. Gabuang sudok lah deh. Weh, ko santiang di jalan, Bang, ah. Ha. Entah, entah jauah. Yo, nan panjang cari anjiang. Santiang anjiang cari jalan. Oh, dia gajah ni. Ya, gajah. Ha. Pelajaran tu. Oh. Oh, andeh. Iyo, paten anjiang. Rahasia lah tu. Apa jalan dah? Rami ah. Rami kajaran malintang-lintang, guys. Basoso PDS. Sawah Pardamaian. Yang nak baranti ka jalan tu. Hei. Stop. Panjang lagi. Lah, baliak lai, baliak. Ah, tu lah. Hah? Pak suruah baliak nak nyiak kate. Malam dia terlupa tadi. Iyo. Yang naiak sikua samuik nampak.